Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata sing sami sariawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Al-ayah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal mukarramin, para alim, para ulama, bapak-bapak kiai, para sesepuh, para pepunden sedaya kawula hormati, kawula muliakan. Insyaallah ingkang pun muliakan Gusti Allah. Allahumma Allahumma amin ya robbal. Langkung-langkung mukarram Bapak Kiai Samsul Arifin, Pak Kiai Mu'anif, Pak Kiai Talail Khairat, bagi para kiai, para sepuh, para pemuda sanes-sanesipun nyuwun pangapunten mboten kula sebat asmanipun kathah sanget dereng sempat nebahaken sedaya nggih. Tidak malih mboten ngirangi pakromatan sedaya ingkang kawula muliaken. Ugi insyaallah ingkang pun muliaken Gusti Allah. Allahumma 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 amin ya robbal alamin. Para pangban batik praja satriyane nagari, utamanipun Ibu Bupati Purbalingga utawi ingkang mewakili Bapak Forkomcam Pemuspikan Epenggen kula, Ibu Camat, Pak Dan Ramil, Pak Polsek, sanggotanipun ingkang kawula muliaken. Mandhapipun Bapak Ibu Kepala Desa, desane napa? Betis, Kecamatan Kemangkon, Kabupaten Purbalingga ingkang kawula muliaken, sastapipun
mandapipun bapak-bapak ketua-ketua lembaga desa, termasuk Pak Ketua RW, Pak Ketua RT, baik RT Kidul maupun RT jawab Pak Keluar. pangapunten gini kan nomor saking rumah sakit sih diomongi yang manda nangel anu gawan bayi cara wedusnya kayak wedus kurang pangan bila-bila deh pangapunten ampun dados penggalih ibu ke gawan bayi dan kawula muliakan saking pengurus besar Nahdlatul Ulama menewatan Kang Rawuh baik jajaran Suriah, Kang Widya, Ibnu IPBNU Muslimat Fatayat Banser Ansor Tuki organisasi sosial agama sanes-sanesipun ingkang kawula muliaken sumrambah sagunging para rawuh kakung sumra putri calon-calon penduduk swarga insyaallah amin. Amin ya robbal sing boten amin pitenono bar Senin mesti saderipun kawula matur langkung kathah monggo kula dherekaken sarengan muji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahirabbil rahmat salam iki tetep katur jenengan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sahabatipun benjing wonten yaumul kiamah. Mugi-mugi kula panjenengan tansah dados umatipun Kanjeng Nabi ingkang sak mangke nampi sahabatipun Allahumma amin ya rabbal alamin. Salajengipun nuwun pangapunten swanten kula radi serak-serak sampah mendatakan goreng. Mila mbabila ingkang matur kirang ujukono nyuwun gunung samudra basami nggih nggih. Yo sarang-sarang pun bekak pengawasan dan dewasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Pinanggihan mati kalian wayang republik ingkang dalu mereka sarang-sarang Mahayu Bagyo ajatipun keluarga ageng saking masyarakat Jetis Purbalingga ingkang nembe kemawon ngawontenaken pengawasan dalam rangka nyambut tahun baru hijrah 1400 kawan dosos tunggal ugi santunan anak-anak yatim mugi-mugi kanthi adicara menika kula panjenengan nugrahi Gusti Purbalingga khususipun Kemangkon lebih khusus desa Jetis moga-moga dadi desa sing panjang kunjung kasrukil gemah repah loh jenawi tata tititan kerto raharjo subur kang saroti nandur murah kang saroti numpuk ndada wargane agem ayem tentrem lain lan batin guyub rukun agawe sentosane negeri dituakan saking musibah dituakan saking penyakit dituakan saking perkawis-perkawis kang boten nremanaken sanes-sanesipun ingkang ana tetane muga-muga subur-subur tanemanipun lan kathah panenanipun ingkang dagang muga-muga laris lan kathah untungipun ingkang pakarya muga-muga istiqomah lan enteng lampahi pedamelan ingkang gadhah gegayuhan muga-muga kasembatan ingkang nandhandrah muga-muga mantun ingkang kagungan utang moga-moga lunas sing dadi randa moga-moga cepet payu maning bujang perawan moga-moga ketemu jodoh gandeng wekdalipun samutawi sampun
dalu jam kula pun jam setengah 11. Kados kula boten kula matur kata-kata namung ngaturaken sugeng pinanggihan malih lan sugeng pidhangetaken. Puspetara kasiring samirana mri sekar gadung gandanyoko maweraras ranane driya langsung goro jam 11. suwe ora jamu pisan godhong talas suwe ora ketemu pisan wis jam setengah 11 sok tahu wayahipun goro nggih kangge masuk ketemu sae apa tresne goro-goro ing dalu menika isine goro-goro ing dalu menika kula namung badhe crita sedulunge kahananing donya lan polah ingkang menungsa mula padha diringokno sing ora gelem ngringokno titenono bar Senin mesti bar Selasa hafal gara-gara zaman maju akeh wong padha kemayu nek sekolah senenge bolos metu pacaran saben minggu biaya tusane ora uli ilmu malah uli putu ora sempat mantu Masuk yakin nggak? kadang-kadang wonten nggih gara-gara zaman maju kemajon malah kadang-kadang urung duwe bojo wis pada anu malah dolanan akhirnya ya bablasan malah bojo urung wis ngendog belum nanti mireng kabar tapi kita mereka tapi tiang mereka niku pindah saking mriki kalau kuwatir mriki malah nasi asal lusuh mboten nonton nggih jetis kula yakin mboten nonton blas sing ngaku blas sing ngaku kepripun wong pancen mboten wonten sing kewenangan. Lah sing kewenangan kepripun wong pancen mboten wonten sing terang-terangan. Gara-gara zaman makmur akeh ora jujur, ora ngisor, ora Jawa Barat, ora Jawa, ora nang kantor, ora nang dapur nyatane bakul be akeh sing ora Daryanto ya Daryanto sapa. Kalau yakin nek tiang jetis tiangnya jujur-jujur nggih. Kalau tingali wajahnya cerah-cerah kesorot lampu. Ya paling sing ora jujur ya paling kur siji loro lah. Kur merata. Maksudnya saben RT niku tapi riyin. Nek niki nggih nemen. Maksudnya nemen bedane rampung urung wis iki. Wong ngaji nang lapangan full alhamdulillah. Musola gitu ini rumahnya jamaah belum rapet sipet dikunci maksudnya bar jamaah gara-gara zaman edan kok lali kalau pengen resen itu nang dalan-dalan bodoh sirping guru jemedul wayangannya sebentar lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam restorasi Indonesia. Salam perubahan. Salam hijrah Jedis Purbalingga. Setahu saya malam ini saya sangat berbahagia sekali bisa bertemu dengan saudara sekalian.
Saya sangat berbahagia di momen pertemuan hari ulang tahun atau menyambut tahun baru Hijrah. Setidaknya ada 4 esensi hijrah yang saya pahami. Apa itu? Yang pertama, hijrah itikadiyah. Artinya hijrah secara keyakinan. Dari keyakinan lada lede menjadi keyakinan yang sempurna. Dari keyakinan yang angah ingin menjadi keyakinan yang lebih sempurna. Dan ini pula lah modal keyakinan kita. Modal awal menyambut tahun baru untuk sukses adalah adanya keyakinan diri. Adanya semangat, kemudian keyakinan diri, yakin dengan apa yang kita usahakan. Dan yang tidak kalah pentingnya adalah strategi yang tepat untuk mewujudkannya. Dan tidak kalah penting, kita harus bersama-sama, kalau perlu menjadi agent of change, menjadi aktor-aktor perubahan untuk Purbalingga yang lebih baik di masa-masa yang akan datang. Ini penting kita lakukan itu. Dan ini perlu saya sampaikan itu. Yang namanya cebong sudah tidak ada. Kampres sudah tidak ada, 01 tidak ada, 02 tidak ada, yang ada adalah 03 Persatuan Indonesia. Kita rangkul semua stakeholder, kita rajut kembali persaudaraan, kekitaan kita harus bangun yang namanya kebersamaan untuk mencapai kesuksesan Purbalingga yang lebih baik di masa yang akan datang. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua adalah hijrah fikriyah. Mindset kita harus kita rubah. Kita harus meninggalkan cara-cara lama, hijrah menjadi cara-cara yang baru. Kita berhijrah dari mindset lama, pindah ke mindset yang baru. Ini harus kita lakukan. Yang baik kita teruskan, yang jelek kita tinggalkan. Kemudian yang ketiga adalah yang namanya hijrah syukuriyah. Senangan kita, hobi kita, dari hobi yang buruk menjadi hobi yang baik. Dan yang tidak kalah pentingnya, bahkan ini yang paling penting adalah hijrah sulukiyah, hijrah mental. Ini yang oleh Presiden Raja Jokowi yang namanya revolusi mental harus kita mulai, karena ini sudah menjadi sebuah darurat. Kita malu melihat bangsa kita sekarang ini. Kemiskinan masih banyak terlihat di mana-mana. Apalagi tindakan asusila semakin hari semakin nampak di depan layar TV. Masih banyak terpampang di media-media massa. Bahkan yang namanya disiplin diri semakin hari semakin sulit dipertahankan, bahkan merosot satu dengan yang lain. Ini artinya bangsa ini dalam ancaman, saudara-saudara. Untuk itu kembali saya sampaikan, mari bersama-sama stakeholder, bahkan semua komponen bangsa bareng-bareng merajut kekitaan kita untuk mencapai kesuksesan yang lebih baik di masa-masa yang akan datang. Sudah dikit. Ya, saya kira itu tugas kita bersama. Siapa nggak kenal dengan saya? Saya biasanya bagi-bagi sepeda, tapi malam ini nggak perlu. Kenapa? Udah punya sepeda semuanya. Itu lagi. Yang terpenting keikhlasan. Betul tidak ini? Apa arti perjuangan tanpa keikhlasan? Betul tidak ini? Untuk itu jernihkan hati, bening pikir, tatap masa yang akan datang penuh dengan keyakinan. Setuju? Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, lentera hidup ini. Jagalah hati, cari hati. Jagalah hati, dari diri. Janganlah demi, janganlah kiri. Karena kita akan merugi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orsa Mileng itum sing
तौबत आएंगे तो कितना प्यारे हमें मिलेंगे तो बताएंगे तो कितना प्यारे ओ साहिबा ओ साहिबा kembali ke lek saya termasuk sejenak menora pada utang-utang kalau tinggal kok kata wajah-wajah yang bermasalah kasih mantuk-mantuk kayaknya tanda tangan anyar semoga cepat lunas usin ini seru gede kan. Kembali ke lek Bapak Ibu para rawuh kakung saha putri ingkang kunaikan dalu niki sarang-sarang ngaos dalam rangka nyambut tahun baru hijrah. Betul? Betul? Nanti saya akan menyampaikan sebuah ayat mungkin untuk mengantarkan apa yang harus kita lakukan ke depan dan apa yang harus kita lakukan untuk menyambut tahun baru ini. Mungkin nanti harus diakhiri jam pinten tergantung ya. Makanya jangan sura-sura wis padha ra kuat ya wis. Bah. Setuju nggih? Setuju nggih? Allahumma sing penting monggo saged dipahami, moga-moga jadi dasar bersama untuk sareng-sareng pripun ngadepi tahun yang akan datang. Lihat kalaning kalangian agelar pandang mocan dineng konang surem sorote tanpa padang saya mulai ngendikane kiai ini kula kadosé mun nate matur niki Indonesia jane trontong-trontonge mbun meh memasuki zaman Pancolo. Zaman Pancolo niki pintu gerbang kemakmuran Indonesia. Moga-moga ngalami Allahumma amin. Allahumma amin ya robbal. Nang wayang niki lakone parikesit lahir, ada harapan baru. Tapi sedurunge parikesit lahir ceritane badhe wonten lakon Bratayuda Jaya Binangun teng Padang Kurusetra. Artinya napa niki wong niku ajeng diadu wedhus arep diadu domba sama kekuatan kiai ditu karo kiyaine santri ditu karo santri kadang-kadang aparat ditu karo aparat disinilah diperlukan adanya pamong sing ngerti dalan bener insyaallah. Allahumma dan dibutuhkan adanya prinsip yang jelas. Sebab ketokohan seseorang ini lebih keton sesampai pun menghadapi ujian-ujian ini. Harus diinteri, harus digasak, digesek, digosok. Mulane wingi lambange niku watu akik larang regane niku akeh wong padha rebut bener ora bener, rebut pinter sok keminter, akhirnya akeh wong keblinger sebab pada kurang kuat cekelan angger-anggerane bener. Niki ngendikanipun Mbak Marijan. Mongko arep dumadi jaman. Akeh wong padha rebut bener ora bener, rebut pinter sok keminter. Mulane akeh wong padha keblinger. Urip kudu rasa. Sinten iki?
loh nek cara Gus Dur kira sekalian ini zaman cukup membahayakan. Kalau kita nggak hati-hati bisa bahaya. Untuk itu dibutuhkan adanya silaturahim di antara kita. Ada silatul qalbi wal ruh, yang pada akhirnya ada silatul kasbi wal ikhtiar. Ada ikhtiar bersama, usaha bersama untuk sukses bersama-sama. Itu penting. Kalau tidak mau jadi apa? Itu ada korek. Soal jaket boleh berbeda, bendera boleh tidak sama. Kalau itu bangsa kita, itu keluarga kita. Betul, betul. Kalau soal partai macam-macam, monggo. Soal organisasi beda, enggak apa-apa. Tapi kalau itu warga bangsa, itu saudara kita. Betul, betul. Ini yang harus kita pahami bersama. Betul tidak ini? Jangan sampai bangsa kita berkelahi dengan bangsanya sendiri, ya. Betul tidak? Bisa bahaya. Betul tidak? Idza tasabat ummati sakhratat min ainillah. Apabila umat sudah saling centang perenang, maka dicabut kewibawaane. Jadi niki pesan pertama niki monggo kangge renungan. Wong Indonesia ini baru digojok-gojok, harus disaring-saring, diinteri, ndi sing lulus, ndi sing boten. Nah, tandane napa niki jaman niki mengko akeh wong sing salah bakal selek, wong sing bener luhur asane. Jadi wong sing salah niki mbok umpetan teng pundi pura-pura mriyang tetep kecekel, wong sing terdolimi insyaallah bakal nampi gantine wonten taun-taun. Mulane mbok anak RT sing nganggo duit cipitan. Ndang-ndang ngakoni gitu mungkin. Mbok anak perangkat sing kecilpet pajak barang. Aja nganti ada warga marah nggih. Ini zamannya siapa salah bakal sapa bener luhur bekasane insyaallah. Allahumma mulane gambare rin watu aktif yo digosok-gosok kabeh ketokoan sampean keton mongkon setelah digosok-gosok niki ibarat watu niki watu bagus apa watu mboten bagus setelah digosok. Ndi sing kuning emas, ndi sing kuning tai keton. Nek kuning emas digosok semakin kuning, nek tai lonyot. Jadi ketokohan sampai ini kan betul ndi sing ikhlas temenan, ndi sing NRI temenan, ndi sing demi bangsa, ndi sing demi pribadi keton setelah melalui ujian ini. Mulane monggo sareng-sareng diperlukan apa Bu? Pemahaman yang benar nggih. Jangan mudah terprovokasi, aja gelem diadu domba. Nek ana berita-berita sing urung genah, nek cara kiai nek tabayun, cara Bu Camat ya klarifikasi dulu. Nggih. Nggih. Nek bangsa Indonesia tidak ada kayak niku. Oh, akhirnya satu dengan yang lain enggak ada. Pak Jokowi ngendika, ya saya kira semua harus sadar rukun itu indah, bersama itu indah, bahkan kebersamaan itu indah. Kita tinggalkan pola-pola lama. Orang kaya itu harus kerja keras, nggak ada orang kaya jualan tekek, itu nggak ada. Nggak ada orang kaya kok berpangku tangan menunggu keajaiban, itu nggak ada. Ini harus kita pahami. Siapa ini? Ulo. Pak, Bu, ini harus digosok-gosok apa ini? Apa mana kalau saya bocah sama Pak Kiai lah orang pun digosok tok ceritane ujian berat wis kaya mendhet lengo saka klopo. Banting ri mendut
jeget kaya ngopo larane dibanting urung cukup Pak dibanting beset nganti pelontos urung cukup gepuk nganti metu banyune urung cukup bar dicukil saged pendet minyake dereng berarti paru saged dereng geneni terakhir di peres niku nembe tetep butuh proses panjang untuk melihat di sini kelas di sini boten butuh proses panjang untuk menyeleksi di sini teman di sini musuh maka dari itu yang penting kita husnudzon mencari orang mencari teman hati-hati tapi jangan lihat dari sisi negatifnya nggih bab sampai akhir niki nuwun sewu akeh wong pada seneng madani ning ora seneng ndandani boleh madani nemen banget ndandinani moh akhirnya terjadi pertikaian di mana-mana nggih napa nggih apa maning wong biasa wong kiai daripada wadan-wadanan jare sing mengana kiai cebong sing mengane kiai kampret anggar kiai cebong karo kampret santrine apa kadal nah kadal buntung, kadal sawah ya sing urun dadi santri apa? Kecoro wait mulane monggo hati-hati nggih nah jadi pertama jangan gugon tuhun aja gampang terprovokasi jadi orang yang punya komitmen yang tinggi terpenting juga jamu sing kula sering sebut jenenge jamu jati kendi jaga mulutmu jaga hatimu kendalikan dirimu insyaallah selamat Allahumma Allahumma jamune napa Bu jamu jati kendi sareng-sareng jamu jati kendi jaga mulutmu jaga hatimu kendalikan dirimu selamat insyaallah Allahumma ini wong sing ora iso njaga mulute ora iso njaga atine ora iso mengendalikan dirine niki bisa terseret-seret mulane mongko nang akhirat ana wong disoek lambene digunting kilate nangis kaya niku sinten umate jenengan lho umat sing kepripun umat sing ora iso njaga lisane senenge menghujat mencaci maki karo padha-padha napa wonten kathah tiyang pundi tan samarpa moreng sukma senumaya enak luwih sinepan telenge layam liap ingat luyu pindok pecah tengah sobat bedo suping rasa perlu saya ingatkan kepada masyarakat Jetis dan sekitarnya kalau kita ingin tentram desa kita ingin tenang bangsa kita mari kita bersama-sama menjaga kesatuan dan persatuan di antara kita jaga lisan kita harus berani mengklarifikasi dan tabayun terhadap apa yang sedang terjadi, yang sedang ada di tengah-tengah kita. Janganlah mudah terprovokasi untuk menjaga yang namanya keutuhan bangsa. Sekali merdeka, tetap merdeka. Jagalah lisan kita dalam bermasyarakat dan bernegara ini, saudara-saudara. Mengapa?
Bu, Bu, pesan pertama ya wong arep diadu domba, diadu wedhus, malah cerita niki niku sih ada 3 kekuatan besar nih. Kekuatan barat niki yo merikane Amerika lah nggih, dan sekutunya nang Indonesia ya ada unsurnya. Yang kedua kekuatan timur dipimpin Cina, Korea, Jepang dan sebetulnya niki Cina sama Amerika lagi perang dagang mempengaruhi ekonomi Indo. Kalau belum mireng niki Papua mawon niki ana hubungannya karo kekuatan barat, kenapa kok teng mriku ora akur-akur gitu nggih. Ya niki Cina niki ya di mana-mana. Ya kekuatan yang diharapkan yang ketiga, kekuatan Islam. Niki Islam urung bersatu. Gitu nggih. Sing moderat karo sing nuwun sewu modern urung belum bersatu. Nek NU Muhammadiyah alhamdulillah. NU terdeleng kayak Muhammadiyah, wong Muhammadiyah ya wis kata sing mendekati NU. Jadi mungkin ke depan anak organisasi Muhammad NU. Enggak usah diresokan gitu mungkin. Cara Gus Durnya nah, itu bisa jadi contoh. NU Muhammadiyah itu organisasi besar yang bisa bau membau di dalam menjaga kerukunan bangsa. Itu bisa jadi contoh. Yang lain yang belum, bahkan saling mengkafirkan satu dengan yang lain. Masya Allah, melebung masjid berarti kumpah masjid ini bu ajaran Islam. Bukan di Nabi karo pada beda agama bengajeni gitu begini. Lah sing padha-padha muslime mlebung masjid dikumbah masjid malah sing ana wong ngaku nabi padahal pendaftaran nabi ditutup. Wis kepilih nabi terakhir kan Nabi Muhammad sallallahu. Lah sing ana wong ngaku nabi. Ya termasuk wong sing seneng tirakat, seneng riyadhah ning ora digorokno guru neset. Jakarta anak Ahmad Musodik riyen Analia Eden malah aku malaikat ditangkap mang polisi. Polisi Indonesia luar biasa bisa menangkapi malaikat. Ini namanya malaikat gadungan masalah. Bu, ini yang terjadi urung ru. Jadi nek kembalikan ke masa lalu dari kebutan kayak Sunan Kalijogo karo Sunan Kudus. Sunan Kalijogo duwe murid jenenge Karepet Joko Tinggir. Sunan Kudus duwe murid jenenge napa jenenge Raden Suryo sing akhirnya dadi Arya Penangsang. Niki jenis pokoknya kayak satru padahal padha-padha muridé Sunan. Nggih napa nggih? Ini pada bae seniki kembali terjadi anak wong Islam kayak orang akur gara-gara ada mungkin provokasi dari seseorang. Moga-moga ke depan akur. Allahumma Allahumma. Ini yang harus kita renungkan bersama. Bagaimana di Indonesia sudah tidak ada lagi yang namanya radikalisme, tidak ada lagi yang namanya terorisme, tidak ada lagi yang namanya orang saling mengkafirkan satu dengan yang lain. Tidak ada lagi orang yang menganggap bahwa yang beda agama itu adalah orang lain. Tidak ada lagi sesama muslim saling mengkafirkan, itu tidak ada lagi, saudara-saudara. Allahumma Allahumma. Kalau nek bisa wong Islam kaya tangan niki kon kaliadain dadi kaya tangan loro aja kaya kuping loro. Tangan itu kompak banget, kiwe gatel sing tengen ngukuri, tengen gatel kiwe ngukuri, pada gatele kukur-kukuran. Tangan ngarep kiwe mburi, kiwe ngalep tengen mburi, lakune limbean gitu begitu. Nek tangan orang gelem malam lakune angel. Laras napa mboten? Mulane monggo sarang-sarang kaya tangan niki, ana sing dari jempol, ana sing dari driji, ana sing dari niki, ana dari niki, monggo peran masing-masing. Jempol niki lambang pejabat, termasuk dari Pak Bambang, Bu Camat. Mulane mempersilakan Bu Camat, monggo Bu. Ampun kali pun sambil, orang monggo monggo.
Tapi kudu ana sing niki lambang wong sugih niki pengusaha. Lambangnya niki mulane anggere ana musala rusak dicongi wong sugih cepet dadi. Iki musolane dene basa anu nggih gendene pecah. Oh kae njupuk kae. Nang ring gudang 400 ya rampung wong bakul material. Coba nggak sih ngecungi wong miskin orang rampungan. Malah ke gedene pecah. Oh. Pecah piro? 400. Oh. Ano apa? Wah ini pas ana lindu karo barat. Oh. Yo takone kesuwen awe ora. Arep awe apa wong ora duwe. Ngene nggih. Dadi kudu ana sing ngene iki. Bu, lah untuk dari pengusaha sukses ini ceritanya faktor yang paling berat niku yang paling harus dimulai faktor human relation, kemampuan membangun relasi ngawong ke wong bermasyarakat mancing ajur-ajar gitu oke niki insyaallah untuk dibakul ra ning romut bae anake nang pinggire mbela montrok-montrok bakul dawet maning lah kuwatir mbok niku dawet harus ada skill gitu oke tapi yang tidak kalah pentingnya harus lak itu keberuntungan sebab kula jangan harus dadi wong sugih apa mboten harus dadi apa mau mboten niku tergantung Gusti kamu beruntungan maka tidak cukup skill untuk membangun Indonesia tidak butuh yang namanya profesionalisme tok tapi butuh juga religiusitas termasuk butuh justice society, intellectual society dan seterusnya. Moga-moga Allahumma niki wong sugih. Tapi wong Islam kudu ana sing niki lambang ulama, lambang kiai. Nang tengah dhuwur dewek ora kena ngusut. Dina bagi. Dadi nek perlu kiai yo nek ngana ya jaga nganan, nek jaga ngenean kok anggere botoke ora dadi kok malah kiai nek kaya entut. Yang tengah, niki mulanya kayak Gus inilah kenapa NU harus hitam biar NU di mana tidak kemana-mana tapi ada di mana-mana itu biar seperti itu soal partai ada ya nggak apa-apa ada di partai ini partai itu gua apa-apa itu ada kok repot tapi itu ana sing niki napa niki wanita solihah niki peran wanita niki bupatine wedok, camate wedok, lurahe wedok. Ngene mengke jangan diremehkan niki senajan jadi operasinya di mana-mana. Urusan silik pitik niki sing mlebu. Ya wis ngedek apa endoke. Ngene mengke. Lalu sama beda.